channel ni bisingtwi jotono live o, o live ni bisingtwi jotono lamsogo friends song. Khwnani salo, 15 tarik July 2025, friends song. Khwna 15 July 2025, khwna house bai, oro just nongno phunuk rikha, house bai, house bai goti no ang set khainani bwkhak thangnai friends song no. Oro daily daily norok ani video ni bising, ani live ni bisingtwi norok live o phaiya phano video upload khai rikha hwnkhe, video phano upload khaikha hwnkhe norok house bai goti no norok touch khaiwi norok nugwi mano friends song. House bai goti, goti set khai rinai. Hwnkhe aroni bisingno house bai goti abo hai khe norok touch khaiwi, touching. Abo hai khe norok nugwi mano friends song, house bai goti. Abo hai khe no nugwi mano friends song. Touch wngma nugwi mano. Abo mane week o kaisa week o norok nugwi manai 4 days norok abo hai khe nugwi manai ta. Abo hai kheno rwna bwkha thanai khe norok channel no kwtal nuk tong khe channel no subscribe khaina di. Subscribe khaiwi bell icon no press khai ton di. Notification bell icon no press khai ton di. Hwnkhe like khai di friends song. Video no kwtal nuk tong khe and aro bisingo share khai di friends song jora jora o. Aswk jotono ani information hwnkhe er pore ang sana bwkha thanai teibo. Tabuk to 11ta upor baji tongo, friends song. Tabuk horono ang live khai tongo, hwnkhe norok chajak khai house ni, house bai goti no ang information ri tongo. Aro bisingno norok nugwi manai touching. House bo confirm nugwi manai and goti bo confirm nugwi manai. Hwnkhe je masa abo hai kheno ang share khaina bwkhak thang tongo. Phainai bwskango dino khwnani simi start wngkha mo hai. Ang aswk dini abo hai khe to ang goti rok provide bo aswk khaijakya. Group rok simi share khaio and house simi share khaio, haiya khe ba value no ang share khaio friends song. Tabuk khe ani channel ni bisingtwi mo hai khe nugwi manai. House bai goti. Mo hai kheno setting, set khainai house bai goti. Hwnkhe channel no kwtal hwnwi tong khe subscribe khai di. All notification bell icon no press khai tong di friends song. Norok subscribe khai di, jorur subscribe khai di, jesa mane khai di friends song. Norok abo hai khe nugwi manai. Hwnkhe ang khwnani simi start khaikha 15 July 2025. Khwnani simi 15 July 2025 ni simi start wngkha ang, start wngkha. Norok jotono saimano ang video ni bising upload khai rikha, information bo rikha friends songno. Ani jeta audience tongnai rokno, jara viewers rokno ang sakha. House bai goti setting khai rinai. Aroni bisingno norok 4 din jesa phano nugwi manai friends song. Abo hai kheno ang video tubui phai tongo Pherangchong bwskangni. Khwnani simi start wngkha 15 tarik July 2025. Hwnkhe swkango norok nugwi mankha, aboni slai swkango nugwi mankha, value no ang provide khaio, value bai house touch wngo Pherangchong. Jora jora o norok abo hai khe nugwi mano, hwnkhe tabuk hwnkhe ang house ri tongo. Only house no ang provide khaio, only house. Hwnkhe mo koi dino SR o game play wngwi tongo. Moni bagwi ang solution ang no ani channel ni bisingtwi ang provide khaimani, jehetu ang no solution je mansa khai tongo Pherangchong. Hai de ba? Tabuk hwnkhe khwna 15 tarik July 2025. Khwnani simi start wngsinai Pherangchong. House bai guti. House bai guti no ang provide khaina bwkhak tongo only week o kom se kom 4 din le nugwi mano Pherangchong sapta o. Abo hai kheno ang provide khaina bwkhak tongo tamo hwnle jehetu kebo mane loss ni digi mane ang rina muchungya ani channel ni bisingtwi, abono ani thani kaisa mane jotono information khaio, loss aswk ang khaina muchungya Pherangchong. Mo koyek dino ani channel ni bisingtwi norok nugwi mankha, thanai 49 phai phuru ang already clear khe ang sai rikha group ni bisingo digit no kaisa game play khaikha hwnkhe pair half pair wng thanai. Jodi pair no number bai half pair jodi o game play jodi wngya hwnkhe pair bai half pair jodi o game play wngya hwnkhe ani value, ani jeta samani o rules ni twi wngkha mo. Hwnkhe ang house o 6 house rijak FR o. Mo SR o game play wngkha 6 4. Hwnkhe ang jeta 6 bai digit wngkha 5 hinwi samani, 5 and 0 hinwi samani. Borok 4 bai game play khaikha. Aboni bagwi jora jora abo hai wngwi thango. Haiphano ang jotono sorry sano. Haiphano ang taisa sanani bwkhak thango. 6 house to FR o phaiya phano SR o game play wngkha mo 6 house. Mo hai khe ang jeta moni bagwi ang solution tubui phaikha norokni bagwi je mansa try khaikha. Khwna 15 tarik July 2025. 15 tarik game tongo, 16 tarik game tongo, 17 tarik game off Pherangchong. Hwnkhe 18 tongo, 19 tongo, 20 game off wngnai. Abo sane, mane aswk exact khaiya ang, perfect khaiya ang sai, mane ang sachwngya phano tobo ang idea o ang saka. Hwnkhe khwna simi start wngkha, jara video live o phaina rok saimano. Next o bo nuknai bi ano jeta upload wngma pore. House rinai Pherangchong, only house Pherangchong. House ni bisingo guti, guti no ang set khai rinai Pherangchong. Norok mo hai kheno nugwi manai continue result Pherangchong je mansa ang share khai tongo. Result wngkha week o 4 din play wngnani bagwi no ang try khai tongnai. Kom se kom 4 din, aboni bagwi, aboni pore maximum 4 din ang sao. Aboni bisingo oitoba wngwi mano 3 din. To mo hai kheno ang provide khainai house bai guti Pherangchong. Guti set khainai Pherangchong khwna bising, khwnani simi already guti House. Khwnani group, group to ang to tini saimanya phano khwna saimanai friend chong. Abo wngkha dine dine no ang group no ang share khaito. O group wngkha norok songkha pasta nugwi phano abo ani thani to alada alada tongo. Haiphano abono ang share khai tongo. House to ang share khaio friend chong. Ani personal bai personal common, personal common bai ani group ni bisingo no ang mane house no ang set khaio. Hwnkhe house epharo kunu karone epharo game peleng liya mano no norok nugwi manai SR o friend chong. Thanai phuru 64, 6 house phaio, 6 house ang already provide khaijak epharo. Hwnkhe mo hai khe to game play epharo game play khai hinwi ang jeta provide khaimani SR o game play wngwi thango. Hwnkhe aboni bagwino ang solution twi phaikha friend chong nongni bagwi, aboni bagwi somadhan khaina bagwi ang twi phaikha je mansa. Hwnkhe epharo game play wngya phano mane SR o game play wngo. Hwnkhe to abo hai to wngya, jara epharo game play khai, SR o game play khaimaya tongo. Hwnkhe jara game play epharo simi only khaio, SR o khaiya. Hwnkhe abo to abo hai khe to success wngya, abo bo ang bo nong thani nakar sano. Khwna simi khe house swinai, house bai guti set khainai friend chong. Abo hai kheno ang video upload continue khainai. Norok channel o kwtal nuk tong khai, haino hai sao repeat taisa subscribe khaina di. Erpore all notification bell icon no norok sini tonjadi friend chong. Hwnkhe ang oro only ani Tiprasa wngwi ang ani Kokborok bai ang saka, erpore tei Bengali bai Hindi, English abo ang sanani bwkhak thangliya. Tamo hwnba ang only Tiprasa ni bagwino, only Tiprasa channel khulukma ba Tiprasa language bai no abo kaisa language choose khaijak tongo friend chong. O language choose bai no ang kok saima tongo, haiya khe ba ang Bengali bai use khaikhamo, haiya khe ba Bengali bai use khaikhamo, haiya khe ba English bai ang use khaikhamo friend chong. Hwnkhe kaisa abo language kaisa choose khaijak tongo, jara YouTuber rok jotono saimano, hwnkhe ang only just Kokborok bai sao Tiprasa wngwi. Norok channel no kwtal nuk tong khe norok subscribe khaina di, and norok tai all notification bell icon no sini tonjadi friend chong. Khwna simi start wngkha 15 July 2025. House bo rinai, guti bo rinai friend chong. Aroni bisingno set khainai friend chong, house bai guti. Hwnkhe aro house ba, house mane agi hwnkhe ang mohai khe rwdo friend chong, norok jotono saimano. House bo rio, house bo rio provide khaio, hwnkhe and aboni bisingo house ni under o mane value bo ang set khai rwo friend chong. Hwnkhe norok nugwi mankha na jora jora o ani previous norok naimano. House bai value no mane touch wngo friend chong, abo hai khe rwo agi khai ang. Hwnkhe epharo phaiya phano SR rogo game play wng thango ta house bai value. Abo hai khe jora jora o norok agi rogo nugwi man tongo, tabuk hwnkhe ang mohai khe rinani thang tongo ta. Teibo easy o twi phaikha friend chong. Nong bagwi ang easy o twi phaikha. Mane house rinai, house ni bisingo guti bo ang rinai ta. Abo hai kheno nong bagwi easy o twi phaikha khwnani simi friend chong 15 July 2025. No channel no kwtal phano tong khe subscribe khai di friend chong. Subscribe khaiye all notification bell icon no sini ton di. Jora like rok khai di, hwnkhe jora jora o share khai di friend chong. Aswkno ang nong kok kwcharo friend chong. Jotono no Good night. Thank you so much. Thank you so much, Pheranjong, jotono no. Everyone, thank you. Jotono good night, khana simi star wngkha Pheranjong. Norok kha khaio, norok ani channel no support khai tongdi. And khabo khainai, hwnkhe tai ang bo jora jora o. Khwnani group nailainani hwnkhe to tabuk nai naigena ang koijona ani oro tong. Khwnani group mane naimano. Group ni bisingo la Pheranjong sure 100% result wngo. Hwnkhe tabuk to aswk hor bo kisa hor bo wng tongkha, hwnkhe ang aswk share khaina thangliya group. Hwnkhe jara ani group ni bisingtwi group bo rinai khana. Phiya khana 15 tarik July 2025. House last o ang kok kwcharo house bai guti. Guti no ang set khainai, house ni logi o guti tongnai, abo hai khe ang set khai rinai. Norok chajak tongkhe norok daily no norok play khai mano, Pheranjong norok non target bai mil tongkhe. Ang je mansa share khainai Pheranjong house bai guti Pheranjong. Hwnkhe jotono no hambai.